Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar mukhlisin gurúr báiyain ókkol. Gom asó buli acá gorí, gom tákibálla dile sóre dua gorír. Te yiántu macállah, jazakumullah khair, Allah jaza khair douk. Allah hiyat lamba gorí douk, sehet afiyot Allah bála gorí douk, Allahumma amin. Ehón Abu Majid bái, añárar Bocír báiyore beci hotá diyan lamai de, yiántu hotá, boyes diyan lamai de dehá zar. Boyes diyan lamai de, hon halotor mazé lamai, beggúne fura Rohingya buzí farer, alhamdulillah, beggúnor sáte demak diye de. Fura ARSAr zedún añárar jomator báiyain ókkol asó, jomator báiyain ókkol asó, beggúne buzí farer. Honnán ibirot hásil goré Abu Ammar giya ki hoó de, Abu Majide hoiyé de, hoiyé, alhamdulillah, Allah demakor mazé ibáre Allah aró beci gorí zehenor mazé Allah douk, Allahumma amin. Te yiántu ibirot hásil goré mor báiyain ókkol, hás gorí añára gura manúic, lekin Allah demak diye, demakottú Allah kessú sócot diye, sóc diye, sócottú sáte Allah sáte kessú hotá hoó, Allah hoóbar. Ki hotá hoóbar hoilé, zibá Iranor, zibá ma Iranor uggúa jasus, hás gorí military general hon hotá sar. Military general ibá sáte hás gorí musolman hodin besa za. Añárar kafer hodin besa no za, musolman hodin besa za. Ibá musolman buli hoiyóre nam diyóre Ciya óde de, Ciya, musolman buli nam diyóre sáte musolman nam to Ciya aró de beggún musolman hoó, hoc gorí fare, hoc goittó de heromot goli fare, musolman hoó boza. To Ciya, te kafer loiyóre besa giyé, Amerika loiyóre, Israel loiyóre besa giyé, kuti kuti dollar loiyóre besa giyé, besa zaiyóre sáte zedún general ókkol mara faiyé, beggún etar location loiyóre mara faiyé de héndilla hoór, baade tará dóri félai en gorá. Toi ela ar ek hotá, ela añárar ikká zai. Toi yiántu saiyóre ibirot hásil goró. Baade añárar héçe yó hodún jasus asé, honnúa hoilé, ziín sáte Abu Majide hoór, activist ziín bái erakal nizor nam diyóre, nize activist buli hoóre nam diyóre sáte, nize hók kualar, nize sáte activist kualar, iínor bútore ham beggún sáte e kafer loiyóre soler. Kafer entu kafer Mog bagi loi soler, montu kafer sáte military loi soler, kafer sáte entu Amerika loi soler. Iín loi soliyóre zibá hókkor jomat asé híbare nac goríbolla zibá zen Abu Majide hoiyé, añár demakot híyan lor. Hás gorí sáte ete sáte, etara sáte ARSA jomat ibáre tobah gorí bólibolla, tar sáte hotá iín politics gúrar. Te gúrati gúrati, te akérottú sáte ki gúraiye hoilé, Abu Ammar sáfor de añárar, Abu Ammar sáfor de golai félaiye, toi Allaye sáte zaá goré ta, Allaye ze Allar hókum ze, yián sáte Allar hókum ó buli hoór, te Allaye basaibó, íballa hámica dua goríbo, fañs wokto nomazor mazé Allaye basaibó. Ar kessú gorí no fari, kessú gorí no fari baade, yián Abu Majide hoór, yián goríyo no fari. Ar no fari ar hotá, añáttu hotá hoité mone hoódde ki buli hoilé, foóila sáde meeting, foóila uggúa meeting goijjé fura Rohingya sáde, añára sáde giya tinnúa sairgúa party asé, uggúa zaiyum boiyum goiyaré, fura kemor mazé sáde ki goilló, tor meeting uggúa goijjé gorí baade, te baade híba gorí baade, ottú ama, Amerikattu sáde manúic ai, zibá indil kunturen ne ki hotá hoiya. Toi baade héte loiyaré ai. Political gorí Abu Ammarre golai félaiye. Híbare golai de ettór mazé aró sáde, ARSA sáde utorer, ARSA aró zettór mazé Mogoré mara cúru goijjé, kaferoré mara cúru goijjé, Mog bagiré mara cúru goijjé. Toi baade ar mottor politics gorí ar goilló de kiyó hoilé, yá ar uggúa sáde kemor mazé aijjar bútore kailla aijja uggúa zoro bizi bizi aré meeting goródde dehá zar. Meeting gorór buli hoiyóre, ehóde ARSA, ARSU loi, ARSAr manúic loi, baade sáde Islam Mahazor manúic loi, te baade yarer manúic loi, ar dol loi ar ehóde meeting gorí hóde uggúa óibolla hóde hoiyóre sáde ekkán meeting goijjé hoóra. Mor báiyain ókkol, meetingor mazé zai baade honnúa hoilé, ziín sáde añárar, ziín Abu Majide hoiyé, baáttu tuáñra manúic banai, political kélai zane de manúic, baáror manúic banai, íin loiyaré meetingot boilé boiyó, lekin ki buli hoilé, jomator báiyain ziín añárar ustad hálot tará ziín sáde ustad hálot asé, híyar ottu híyar lamattú aró commander, aró commander asé, ar baade añárar Cek Burhán sáf asé, toi baade iínoré beggúne Malaysiattú hoódde dahá zar, Abu Majid yó hoiyé dé fúna zar, baade añáttu yó zeénor mazé gúredde honnán en goilé, Allar waste añár zeénor mazé gúredde yían ó, iín beggún politics gorédde, iín beggún politics goríyaré, ar zettór mazé Mogoré mari, ar zate Moge sáte, ar zate boi, ar zate, ar zate Rohingya, Rohingya uggúa zai boi, ehón hoór bóli hoór, iín Amerika lói mili ar de añárar iín Rohingyar activist kúala de iín lói miliyóre, añárar iín lói boçók gorí bóli hoiyaré dóri ar zate, ar zate jamatoré toba goríbolla ham sáte ibá zuittaiyé dé. Toi baade añár iín buzá foredde hon taráttu hoilé ehón búl ó no buijjó de keén, tará ARSOr manúic uggúa óibo de yían. ARSOr manúic uggúa ór hén hoilé, miting gorér hén hoilé, tuáñra zodi hóbor der hén hoilé, tuáñra zodi siñçí der hén hoilé, añárar manúic Malaysia asé, baár decót asé, tarálloi dol ógoi, tarálloi dol óiyaré miting goríyaré, tarálloi uggúa ógoi, tarálloi uggúa ói baade tuáñra party ókkol aiyaré honó ek dhákottú góló gái, lekin añárálloi fúañti no, tuáñrar fúañti tuáñra, tuáñrar boitta tuáñra ek dhákottú maró gái, añárar boitta añára ek dhákottú mariyum, tuáñralloi añárálloi honó uggúa no óibo, honó din uggúa no óibo, zetodin dec cánti no. Zetodin añárar azadi añára etodin no fai, añára tuáñralloi dol ói no faijjum, kiyá tuáñrar bútore munafiki asé, munafiki faiyó, munafiki asíyo, foóila yóttor miting uggúa goríyaré mar zibá añára ARSAr jamator manúic uggúa zibá zimmadar gil bili hoór, híba miting báñgi no toóre híbaré dóribolla góror mazé giyé, Allaye híbaré hefazot goijjé, Allaye hefazot goijjé, híbaré dóri no fare hén hoór. Miting báñgi mottor íbaré dóitto giyé hén hoór. Ar zonor uggúa zimmadar manúic ar zonor matá façi dibolla íba ziyaré. Híyantu híinottú ibirot hásil ó, cúñço, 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 cúñço. Dhoóñr aiyé dé, dhoóñr mosibot aiyé dé héttu Allaye gorí féle dé cúñço. Allaye gór cúñço gorí féle hén hoilé, honnántu ibirot hásil goré hén hoilé, foóila uggúa dhoóñr miting goijjíl dé, guñça 2-3 lak, 4 lak manúic zaiyaré sáte miting gorí sáte, añára beggún uggúa ói giyé goi, ARSA zindabad, ARSA zindabad buli hoóre zeddún baade beggún goijjé, toi íba baade gorí baade zibá uggúa zimmadar accíl, hotá hoiyé Háfez sáb, híbaré sáte dóri felibolla, mari felibolla, híbaré hédin gili belen hoór. Ki Allaye dhoóñrottu, Allaye cúñçor mazé Allaye basaiyé, alhamdulillah, ibirot hásil ó goró yíantu.